Tassa massakkut tullinnguullutik unammisussat piareerluinnalerput FC Malamuk Uummannaminngaanniit, taamatuttaarlu aamma G-44 Qeqertarsuarminngaanniit. Tassa attaaqqinnaaq B-67-ikkut T-41 piareerput, tassani B-67 3-0-imik ajugaavoq. Ukua klubbit marluk massakkut imminnut naapittussat ukiuni kingullerni immaqa arlalinni naggataarutaasumik unammersuarnermi aatsaat peqataalinnginnillat. Tassa ukioq kingulleq FC Malamuk GM-ertoqarnerani finalerpoq. Aammalu G-44 ukiuni kingullerni arlaleriarluni angusarissaartarpoq ukioq kingulleq. Qamanerlunngikkukku tassa aamma semifinali angunikuuaat. Taamaakkamik oqartariaqarunarpoq GM-it naggataarnersiorneranni misilittagaqarluartut, aamma massakkut klubbit imminnut naapittussanngorput. FC Malamuk aajuku avalaqqaartussai, tassa Gabriel Petersen, Inunnguaq Lange, Mathias Carlsen, Lars Peter Svane, anføreriusoq Angunnguaq Løvstrøm, Mads Henrik Jakobsen, Jens Karl Thorning, Aqqaluaq Gade, Svend Christiansen, Hans Peter Bernhardsen, Bo Christian Christiansen, tassa sungiusaasoraallu Gert Fleischer ukiorpaalukasinngortuni taanna sungiusaasorivaat. Immaqa taava aamma G-44 arsartussai. G-44 arsartorissua målmanditussaavoq Knud Brandt, avataani arsassapput Inooraq Svendsen, Mika Davidsen, Nukannguaq Zeeb, anføreri Stevie Broberg, Aatu Løvstrøm, Aputsiaq Olsen, Jan Lyberth, Gideon Kleist, Lars Peter Broberg, Sakurat Zeeb, sungiusaasuuvorlu Kona Zeeb, dommeriussavorlu Allan Eriksen, linjedommeriussapput Mika Egede Jensen, taavalu illuatungaanissaaq Angerla Poulsen, dommerit sisamarissavaallu Nikolaj Hallmann. Tassa ukua unammisussat puljaqatigivaat ullumi ammaanersiornermi imminut unammisut Kussak. Taavalu SAK. SAK. Taakkunani tassa Kussak 1-0-imik ajugaanikuugami 3 pointiuteqarpoq. Taavalu aajuku puljaqatissai qanoq aamma inissikkumaarnissaq pissanganarpoq. Tassa ullut siulliit aallartilluarneq aamma pingaaruteqartartorujussuugami. Taamaammat tamarmik taanna soorunami siunertarisimassavat ullormi siullermi aallartilluarnissaq. Uani unammisussat pissanganassapput imminnut ilisarisimasuugamik ukiorpaalunngortuni naggataarnersiornermi peqataasaramik pissanganassaaq kikkut qanoq inississanersut. Tassalu FC Malamuk kangimut saassussisassooq G-44 kimmut. Minutsit arlaanngitsut qaangiuppata dommeri Allan Eriksen siggassooq. Uani holdkortit amigaatigisaqattaaratsigit ajoraluartumik tassa FC Malamuk holdkortianik maani pigisaqanngilagut, taanna taamaammat atitigut ajornartorsiuteqarfigissavarput. Uani G-44 holdkortia tigummivarput, arsartussat tulliisa kingulliusussat unnummut holdkorti kissaatiginaqaaq tigunissai. Taamaalilluta atit immaqa pitsaanerusumik taajorsinnaaniassagatsigu unamminerup ingerlanerani. Massakkullu aallartipput, tassa G-44 arsarneq tigummivaa. Arsaq. Tassa oqarnitsitut atinik ajornartorsiuteqassuugut, aappaannaata atii tigummigatsigit FC Malamuk atiisa ilai immaqa taasinnaassuugut, ilai uani pappiliamik piginnginnatsigu ajornartorsiutigissuugut, uali G-44 atii piginngatsigit taakku ajornartorsiutiginnginnerussuugut. Aatu Løvstrøm. Malamuk. G-44 tiguaa, kingumukanneq. Tassa G-44 mingerlappaa tassa uani. Tassa aallarteqqaarneq taanna sualummik unamminermi aatsaat unammeqqaarneq taanna mianersortitsisartorujussuusoq taanna nalunngilarput taama, taannalu aamma aallartinneq aamma taamaappoq allatulli. Malamuk. G-44 periarfissarsiorpoq saassussiniarluni talerpiata tungaanut. FC Malamulli arsaq tiguaa, siumukanneq. G-44 arsaq tiguaa. Frispark FC Malamummut. Arsaaffiup qeqqata missaanniit. Siumut saamiata tungikannianut. Kingumukanneq. Lars Peter Svane, Titap. Siumut tuniseriaraluarpoq, G-44-miut tiguaat. Siumut talerpiata tungikanniatigut. Aputsiaq. Aputsiap tigoqqikkaluarpaa. Malamummiulli siulliuffigalugu. G-44 tigoqqippaat. Lars Peter kingumukanneq, Nukannguaq Zeeb. Sakoratsimut, Sakorat qeqqata tungikannianut, Aatumut, Aatup inortorlugu, FC Malamuup siumut. Stevie Broberg tunisassarsiorpoq. Iluatsippallaarnaguli. Indkast. Malamummut. FC Malamuk. Tassa aaqqissuisuninngaanniit Malamuup holdkortia tunniunneqarsinnaagaluaruni. Maanngaanniit aallakaatitsinermi kusanarnerusumik atinni taajuulluta ingerlatsisinnaagaluarpugut. Kisianni ajunngilaq, tassa fjernsynikkut ersipput aamma radiokkut tusaaneqarpoq, taamaammat sapinngisanngorpoq tamaat atorlugu taajuulluta oqaluttuuniarsarissuugut. Ala angumeritingajalluinnaqqinnaarpoq Sakorat Zeeb aamma sukkaatsuunnginnami taanna sillimaffigisariaqassuaq Malamuk. Tassanngaannaqqinnaaq nueriataarsinnaanini taanna ilaatigut atorluarsinnaasarpaa. FC Malamuk kingumukanneq. Arsaq anivoq. Tassa eqqaasinnaavarput FC Malamuk aappaluttunik tujuuluaqqaarmata G-44-lu tungujortuullutik. Aatup kingumukanneq. Inora Svendsen. Aamma siumut Sakorat. Sakorat Zeeb. Tassa taanna sillimaffigisassaat eqqaamaqqissaartussaagunarpaa Malamuup. Aamma kisianni Malamuk ukua inuusukaartai sukkaattoorpasinngillat. Aatup qeqqata tungaanut. Aputsiap inortoraa. Nukannguaq Zeebip niaqummillugu anisippaa, indkast FC Malamummut. Siumukanneq. G-44 tigoqqippaat. Titap. Kingumukanneq saamiata tungaanut. Iliminut. G-44 periarfissarsioraluarpoq. FC Malamut målimiittuata siumut miloriullugu saamiata tungaanut. Qeqqata tungikannianut siulliuffigineqarpulli. Malamuk. FC Malamuk periarfissarsioraluarpoq, arsarli annaavaat. G-44. Lars Peter Stevimut, Steve saamiata tunniukkannianut. FC Malamuk kinguarsimasuisa ilaata anisimmagu, Jone, G-44. Qeqqanoorujussuarlu Stevie Broberg. Saassussarfimmi talerpiata tungaaniit. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Ilummut. Qeqqata tungaanut. Naamik. Nukannguup angumerissanerpaa. Arsaq anivoq. Indkast FC Malamummut. Siumut. Arsaq anivoq. G-44-mut. Sakuat. Siumukanneq. Qeqqata tungaanut. Gideon, Gideonimut. Utertillugu Sakuat. Sakuatip qeqqanut. Lars Peter. Stevimut. Stevip aqinnerlukkamiuk. FC Malamuk. Iluatsinngikkaat G-44 tigoqqippaa Stevip talerpiata tungaanut. Avataata tungaatigut G-44 ilummut. Kisianni iluatsippallaarnagu. Steve Broberg. Aamma ilummut qeqqanut. Sakuat. Sakuat. Niaqqumik. Niaqquminik iserteriaraluarpaa. Måli saneqqullugit. Målspark. Taanna Malamummut immaqa ulorianartut ilagisinnaavaat ukua G-44-kkormiut mikisuunnginnamik. Malamummiut naleqqiullugit. Qangatasumik ilummoorusoqarnerani nukittuffigineroqpasikkamikku. G-44 tigoqqippaa arsaq, Nukannguaq Zeeb. Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Sakuat tuneriaraluarpaa iluatsinnagu. Aatumut. Aatup aamma iluatsinnagu. Arsaq animmat. Indkast. G-44-mut. Gideon Kleist, siumukanneq, Sakuatsimut, indkast, G-44-mut, Gideon miloriuteqqilerpaa, siumut, Malamuup kinguarsimasuusoq ilaata siumut peeraluarpaa iluatsinnaguni Gideon Kleist. Oj, frispark. G-44-mut. Arsaaffiup qeqqata missaaniit. Nammineq Gideonip arsaq inisseriarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Qeqqata tunniukkannianut uterteqqillugu. Inooq Aatumut. Aatu arsaq iluatsinngitsoorpaa. Aatullu tigoqqikkaluarpaa frispark. FC Malamummut. Arsaaffiup qeqqata qaangilaarneraniit FC Malamuk frisparkissooq. Siumut qeqqata tungaanut. Målimiittulli Knud Brandtip ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu iliminik tunisassarsiorpoq. Siumut saamiata tunniukkannianut Sakuatsip siulliuffigisanerpaa, siulliuffigivaa. FC Malamummiut siulliuffigalugu tiguaat. Gideon Kleist, siumukanneq, Sakuatsip. Sakuatsip Aatumut, Aatu uterteqqillugu Sakumut, arsaq animmat, indkast, FC Malamummut. Tassa Malamut malunnarpoq tiguinnaraangamiuk siumut. aqitseriartarneq immaqa suliarinerulaarsinnaasugunani pitsaanerorpasissinnaagaluarpoq tassa ukua aamma G-44 kinguarsimasui nukittorpasittorujussuugamik qangatasunik pingaartumik imaaliallaannangassaarpasinnginnami. Indkast FC Malumummut. Talerpiata tungaaniit FC Malamuk indkast. Siumut. Nukannguaq Zeeb, G-44 siulliuffigalugu. Arsarli animmat indkast G-44. Nukannguup siumut. Lars Peter GTU-mut, GTU talerpiata tungaanut. Steve tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. FC Malamuk saamiata tungaatigut iluatsinnaguli. Mika Davidsen Stevemut. Steve iluatsinngitsooraa. Arsarli tigoqqikkaluarpaat. Indkast FC Malumummut. Siumut saamiata tungaatigut. Takkajaamik. Nukannguup angeqigami pavuunarujussuaq niaqqummillugu peeraa FC Malumummi siulliuffigigaa Titap saamiata tungaanut. Kingumut, Titamut. Malamuk ajunngilluinnartumik saassussinissaminik sanagaluarpaa. Sakoratsip Aatumut. Kingumukanneq. Mikamut utertillugu. Lars Petermut. Lars Peter tunisassarsiorpoq uterteqqillugu Mikamut. Talerpiata tungaani isuanut. Uterteqqillugu. GTU kingumukanneq Nukannguamut. Nukannguup qaangersinnaarlugu GTU Kleist. Sakorat. Sakoratsip qeqqata tungaanut Lars Petermut. Lars Peter qeqqanut. Aputsiamut, Aputsiaq tunisassarsiorpoq saamiata tungaani Sakoratsip sukkasuukasiugami periarfissarsiorpoq. Akimmiseqqarpaali FC Malamuup kinguarsimasuusi ilaata. Talerpiata tungaatigut siumut. Iliminut. Suu talerpiata tungaatigut tassa Malamuk ingerlaqqipput. Ajunngilluinnartumik massakkut saassussivoq. Nukannguup asserlualaavissorpaa. Hjørne. Hjørne. Malamummut tassa Malamuup arsartuisa atii taajorsinnaanngiusappagut uani pappiliaatiginnginnatsigu uggornaraluartumik aamma ajuusaarnartorujussuugaluarpoq. Qasigiarmiortatuaat ataaseq kisiat eqqaassanngikkaanni taanna nalugunanngilarput atia. FC Malamuk periarfissarsiorput. Målimiittulli Knud Brandt. Ajornartorsiutinagu tigoriarlugu saamiata tungaanut Sakoratsip. Saku arsalerillaqqittuugami. Arsaq nipputtuussititaaramiuk. FC Malamuk kinguarsimasuisa siumukanninnguaq uterteqqillugu talerpiata tungaanut kingumut. Siumut qeqqata tungaanut. Mikalli ajornartorsiutiginagu siumut peerpaa niaqqumik. Lars Peter. Aatup G-44 Sakoratsimut. Sakorat. Aatumut. Aatu periarfissarsiorpoq. Isuata tungaatigut saassussinissaminik. Kingumukanneq. Lars Peter. Aatsaat Lars Petermut. G-44 saassussineq ajornartorsiutigalugu FC Malamuk. Tassa Malamummiut aallariaraangamik ukua aalassarittupilussuugaluarput. Qanoq iliallakkunik. Arlaatigut iluatsissinnaavaat naqqatigoorsinnaagunikku. Inooqqap saamiata tungaanut tunniuppaa, talerpiata tungaanut. Stevemut, Steve aqinnerlukkaa, FC Maramuup siumut peeraluaraa, Mikap unitsippaa. Mikap Inooqqamut, Inooqqap siumukanneq. Aatup tiguaa kingumut. Inooqqap aqinnerlukkaa. Nukannguup. Gideon Kleist angumerivaa. Ai! Ai! Tassa immaqa qaangeringaatsiareeraani uani periaramiuk. Taanna. Niuni siaartooramiuk. Frispark, FC Maramuummut. Titap Lars Peter Svanep. Arsaq siumut isseriarlugu. Ilani qineriarlugit. Siumut qeqqata tungaanut. Alla, ai, imminut. Iluatsingajappaat, G-44 imminut målingajalluinnaqqinnaarput. Hjørne. Maramuummut. Tita arsaq inisseriarlugu, FC Maramuk. Hjørne. Qeqqata tungaanut målmand tilluinnarlugu. Suli arsaq pilernguppaat, FC Maramuk. G-44 assersuisuisa torrallappaat. Siumukanneq. Aap, frispark. G-44-mut. Knud Brandtip arsaq inisseriarlugu. Siumut iliminik tunisassarsiorpoq. Qeqqata ikannianut. Aatup iluatsinngikkaa. Sakurat siulliuffigalugu. Assertippulli. FC Maramuk Titap. Aamma. Kingumoortoorpaa. Maramuk periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Maramuk tigoqqippaa. Mika ajunngivissumik assigisaqattaarpoq. Indkast FC Maramummut. Talerpiata tungaaniit ilummut miloriussilerpoq. Målspark, G-44-mut. Målmandip, Knud Brandtip, arsaq inisseriarlugu. Tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tungaanut. Aatup. Lars Peter. Inooqqap Sakuratsimut, Sakuratsilli arsaq tammittoq. Indkast, Kitiup, ilummut Lars Peterimut, Lars Peter. Aatumut. Aatup takinaarlugu, siumuinnartoorlugu, ajornartorsiutigalugu FC Maramuup målmandiata arsaq tigoriarlugu tunisassarsiorpoq. Siumut, qeqqata tungaanut. Nukannguup siulliuffigaa. FC Maramuk. Suli arsaq tigummivaat. Kingumukanneq. Siumut talerpiata tungaanut. Gideon Kleist. Siulliuffigalugu arsaq tiguaa Aatu Løvstrøm. Kitiup. Aputsiaq. Aputsiaq tunisassarsiorpoq. Iluatsinngitsoorluguli FC Maramuup peeraluaraa Lars Peterip siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut. Aamma FC Maramuup peeraluaraa G-44-miut. Frispark. Tassa ukua Maramuup atii pissarsiarigaluarpagut kisianni SMS-ikkut nassiussimagamikkit ajornartorsiutigilaarpagut. Massakkut minutsit 21 ingerlareerput, G-44 titarnerup auteralaannguaniit. Frisparkernialerpoq. Tassa tunniuteqqaartariaqassuaat. Gideon Kleist. Arsarli målit saneqqutilaannguarlugit anivoq. Lars Peter iluatsingajappaa, målspark FC Malamummut. Arsaq inisseriarlugu. Qeqqata tungaanut. Jan Lyberthilli arsaq ungeralugu anisippaa. Indkast FC Malamummut. Saamiata tungaaniit. Ilummut. Takkajaamik. Takkajaamik. Titap. Målit uningaatsiarlugit arsaq anivoq. Målspark. G-44-mut. Knud Brandt. Arsaq piareersariarlugu. Ilini. Siumut. Talerpiata tungaatigut. Aputsiap. Stevemut. Steveli piareersimannginnami. Arsaq animmat. Målspark FC Malamummut. Siumut talerpiata tungaanut. Gideon Kleistilli, G-44 siulliuffigalugu Sakoratsimut, Sakoratsip Aatumut. FC Malamummiut siulliuffigalugu arsaq anisimmassuk. Indkast G-44-mut. Minutsit 23 sinnilaarlugit arsaannik ingerlareersoq. Ilummut miloriussissaaq Sakoratsip. Dommeri, linjedommerimukarpoq. Arlaanik pisoqarsimammat. Aap. Dommeri inisseriarpat. Sakoratsip aamma takkajaani taanna indkastersinnaassuseqartukasiuvoq aarimmi. Imminnut aporamik G-44-miut. Sakorat saamiata tungaatigut. Ilummut arsaq ingerlappaa, kingumukanneq. Steve Broberg. Iluatsingajappaa. Malamut målmandiat Gabriel Petersen aamma passangajavippaa. Immaqa massakkumut minutsit 25-ngajaat ingerlareersoq periarfissat annersaat massa aatsaat pivoq. Indkast FC Malamummut. Siumut. Nukannguup siulliuffigalugu. Aputsiamut. Aputsiaq iluatsinngikkaa FC Malamuup tiguaat. Aatup G-44 Steve Brobergimut. Steve aamma iluatsinngitsoorlugu. Mikap arsaq unitseriarlugu siumukanneq. Inooramut, Inooraq Svendsen tunisassarsiorpoq qeqqata tungaanut. Sakoratsip saamiata tungaani. Kingumukanneq Gideon Kleist. Uterteqqillugu Sakoratsimut, Sakorat qissilluni qeqqanooraluarpaa, Tita Svanelli ajornartorsiutigalugu arsaq peerpaa, Nukannguaq Zeeb. Lars Petermut utertillugu Nukannguamut, Nukannguup Sakorat. Aamma ulorianartinnartumik utaqqisimasoq. Utaqqipput. Linjedommer. Tassa Sakorat Malamummiit nakkutigilluarneqanngikkuni arlaatigut iluatsitsiinnariaaviuk aamma aallariallaqqikkami nakkutigilluanngikkaanni ingerlaannavik puttussinnaanini. takuteqattaarpaa massakkumut. Siumungaatsiaq Malamuup. Kisianni tassa G-44 kinguarsimasui qangatasunut nukittuneruneri ersarikkamik piuminaattorujussuorpasippoq qangatalaartuni. FC Malamuk. Iliminut. Qeqqata tungaanut. Kingumukanneq. Lars Peter. Pavuunarujuk qangatalluni. Niaqummitsiaraluarpaa. Aamma sakkortunaalaarlugu. Nummer 10, Angunnguaq Løvstrømip. Målmandiannuinnarlugu. Knud Brandtip. Siumut, qutsiakkaakkut. Arsaaffiuqeqqaangilaarlugu. Titalli, ajornartorsiutigineq niaqquminik peerpaa. Iliminut. Aamma iluatsippallaarnagu Lars Peter. Steve, tunigaluarpaa. Gabriel Petersenilli. Iliminut, saamiata tungaanut, siumut. G-44 tigoqqippaat. Steve. Iluatsinnagu, G-44 tigoqqippaat, kingumukanneq. Nukannguaq Zeeb. Arsaq siulliuffigalugu, GTO-mut, GTO Sakoratsimut, arsarli siulliuffigineqarpoq Malamummiit, FC Malamuk, frispark. Talerpiata tungaanut. Siumungaatsiaq nummer 15-imut. Svend Christiansen. Arsaq anivoq. Indkast G-44-mut. Unammineq naligiiffiusutut oqaatigisariaqarpoq attaannguaq G-44 ulorianartumik saassussineq ataaseq eqqaassanngikkaanni. Sila arsaaffigalugu nuannertorujussuuvoq, kiannanilu nillataalaannguaq, imaalaannguaq anorlerluta. Arsaaffillu pujoralaqarani annerusumik. GTO-p siumut. Sakoratsimut, Sakoratsillu iluatsinngikkaa. Frispark. Malamummut. Tita Svanep arsaq inisseriarlugu. Arsaq inisseriarlugu Titap. Saamimminik. Siumut qeqqatut saamiata ikannianut. Kia siulliuffigissanerpaa. Mikalli niaqqumminik anisimmagu. Hjørnespark. FC Malamummut. Taaka Tita isimmitsiliarluni. Arsaq inissikkiartorpaa. Qeqqata tungaanut piareersimapput FC Malamummiut. Qeqqanut kingumukanningajak. Sakoratsip. Aputsiamut. Aputsiap qaangersinnaanerpai, iluatsinngilaali, FC Malamut kinguarsimasuusut peerpaat, qeqqata tungaanut, Aatu Løvstrømilli siulliuffigalugu. Sakoratsimut, saamiata tungaanut, nusassarsioriarluni, toqqiinnarlugulu Gideon Kleist, aamma siulliuffigaluarpaa, FC Malamut siulliuffigalugu. G-44-miut tigoqqippaat. Arsaq pilerngorpaat. Mikap Aatumut, Lars Petermut, uterteqqillugu Aatumut. Aatu inooqqamut, Stevemut, Steve qeqqata tungaanut, Aputsialli iluatsinngikkaa, Titap, FC Malamuup anføreriata. Ingerlatileraa akornusermagu frispark, FC Malamuk talerpiata tungaatigut. Periarfissarsiorput FC Malamuk. Anginngitsuarannguugaluarluni taanna Malamummiup talerpiata tungaaniittoq. Assorujussuaq ilungersullaqqippoq. Aammalu iluatsikkaluarpaa akersuulluataarnermigut. Frispark, FC Malamummut. Qeqqanut. Arsarli anivoq. Målspark. G-44-mut. Målmandi Knud Brandtip arsaq inisseriarlugu. Saamiata tungaanut Sakurat Zeebimut. Sakurat niaqqumik Aputsiamut. Aputsiaq saamiata tungaatigut. Tunisassaarulluni Sakuratsilli arsaq tiguaa qeqqata tungaanut. Aatu iluatsinngikkaa Steve Broberg. Arsaq animmat indkast FC Malamummut. Assut pissanganarpoq kikkut arlaat måleqqaassanersut, qularnanngitsumik måleqqaartut qiimmaallaatigisussaagammikku uku arsartut naligeeqigamik. Taamaakkami unammineq siulleq taamaatsitsiinnaanngikkuni tassa mianersortorujussuupput. Suu. Uggornaannarpoq tassa holdip aappaata tassa Malamummiup atii pappiliami takusinnaannginnatsigit uani atortorissaarutikasikkut attaannguaq nuigaluarmat iluamik takusassaannginnamik. Unamminissaanut tullerni tamanna aaqqissimassaaq. G-44 periarfissarsiorpoq, Steve Broberg qeqqanut kingumukanneq, Sakurat niaqqumik. Ataa. Ai. Arriitsukujunnguugaluartoq. Målit saneqqutilaalaannguarlugit isertingajappaat. FC Malamut målimiittuata Gabriel Petersenip arsaq inisseriarlugu. Siumut. Tita Svanemut, Tita iliminut, saamiata tungaanut. G-44-lli anføreriata, Nukannguaq Zeebip unitsippaa. Sakurat sukkasuukasiugami. Ingerlaannarluni iserteriaraluarpaa. Iserteriaraluarpaa. Måli qulaatilaarlugit. Målspark. FC Malamuk. Qeqqanut. Frispark. Ulorianalaartorujussuarmik. Frisparkiliorput. Ukua Malamummiut anginngitsortannguit, tuattortannguit aalassarattorujussuit akersuutillaqqittut maluginiagassaapput ukua G-44-kkut aakajaarsuit nukittuunut assorujussuaq akersuunniarnertik massakkut takutittaqattaarpaat. Tamarmik qularnanngitsumik ajorsannginnissaq siunertaralugu massakkut arsaapput. Tassami unammineq siulliuvoq una taakkunani puljemiittuni. G-44 målimiittuata Knud Brandtip arsaq sakkortunaarlugu anisippaa. Immikkoortumi siullermi minutsit 35 sinnilaarlugit ingerlaarneranni suli isertitsisoqanngillat. G-44 Lars Peter Aatumut, Aatup Kitiumut, Kitiu tunisassarsiorpoq Sakumut, Sakurat nammineq periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut. Kitiumut. Uterteqqikkaluarpaa. Indkast. Kast. G-44-mut. Kitiut. Inooqqamut. Qeqqata tungaanut siumut iluatsinngilaat. G-44 saassusseqqippoq. Ai, kusanartuinnaqqinnaartumik. G-44-minngaanniit nummer 10 Aputsiaq Olsen isertitseriaraluarpoq. Tassa G-44 periarfissarpaalunnik misileraavoq. Iluatsinneq ajuleqqaannarpaat. FC Malamuk. Siumut talerpiata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa. Kitiup arsaq anisippaa, indkast FC Malamummut. Arsamik aallertartut ajornartorsiutaapput. Taamaappoq, tassa nukappialunnguit taakkua atugassaagunaraluartut uggornartumik qimagussimagunarput. FC Malamuk periarfissarsioqqippoq. Frispark. FC Malamummut. Nummer 5. Arsaq inisseriarlugu. Saamimminik. Målingaatsiarlugit. Qulaatingaatsiarlugit. Arsaq anisippaa, målspark. G-44-mut. Tassa assigisinniaraluaratsigit arsaatut atii, taajorlugit ajornartorsiutigigatsigu holdkorti. Taamaakkami. FC Malamuup arsaattuisa atii piginnginnatsigit. Knud Brandt, siumut, qeqqata tungaanut. Lars Peter, talerpiata tungaanut Steve Brobergimut, Steve siulliuffigaa. Qeqqata tungaanut kingumukanneq, FC Malamuulli kinguarsimasuisa, siulliuffigalugu arsaq peerpaat. Lars Peter. Lars Peter. Tusungasiakkaarujussuarmi Lars Peter Broberg. Iserteriaramiuk akunnattoortitsingajavippoq. Tassa Lars Peter ukioq kingulleq B-67-imi arsaqataanikuuvoq. Massakkut nunaqqatini arsaqatigivai G-44. Gabriel Petersen, FC Malamuup målmandsituata, siumut, qeqqata tungaanut. G-44 ajatissimammat, frispark, Steve Broberg, talerpiata tungaatigut. Qaangeriarlugu, qeqqata tungaanut, iluatsinnaguli. Nukannguaq Zeeb. Frispark. Tassalu FC Malamuk nummer 19 nittaavigineqarpoq. Gideon Kleist piareersarpoq. Siumut. Kitiup siumut. Saamiutut ingikannianut. FC Malamullu kinguarsimasuisa arsaq aqinnerlummagu. Indkast G-44-mut. Aakkoq Zeeb. Ilummuullu nalorujussuunialerpoq. Takkajakasiussasoq aasiit ilimanarpoq. Qeqqata tungaanut piareersimapput G-44-miut arlallit. Kingumukanningajak, Nukannguaq iluatsinngikkaa Lars Peter saamimminik alaa talerpiata tungaanut. Ilummut. Ilummut. Ai, Sakurat. Assi iluatsinneq ajuleqqavaa G-44-p Gideon Kleist. Qeqqanut. Aputsiaq iluatsinnagu. Steve. Steve. Ei. Hjørne. Minutsit 41 sinnilaarlugit ingerlareersut immikkoortoq siullermi. G-44 qeqqanoorilerpoq. Hjørnespark. GTU arsaq aariarlugu. Qeqqanussua. Tassa G-44 uku angisoortat tamavinnguisa siuartissimavaat. Kingumukanneq. Una. FC Malemuup arsaq siulliuffigalugu siumut ingerlapput. Saamiata tungikanniatigulli saassussigaluartut unitsinneqarput. Lars Peter torrallallugu tunniukkaluaraa, FC Malemuup tigoqqikkaluaraat. Aamma iluatsinnagu FC Malemuuk kingumukanneq. Talerpiata tungikannianut. Iluatsippallaarnagu Nukannguaq Zeeb. Sakoratsimut. FC Malemummiut siulliuffigalugu. Aatup arsaq tigugaluaraa. Indkast FC Malemummut. Minut 42 sinnilaarlugit ingerlareersut. FC Malamuk indkast. Siumukanneq qeqqata tungaanut. Aatup siulliuffigalugu Stevemut. Stevep Aputsiamut. Aputsialli inortorpaa Titap siulliuffigalugu. Ai, taama piniarnani. Frispark G-44-mut. Titap arsaq periarunaraluarpaa. Stevep arsaq inisseriarlugu. Qanorissoq. Siumukanneq. Talerpiata tungaaniit. Iluatsissanerpaat. Ai. Tassa G-44 qangatasunik lukittunerunera malunnalaarami. Aamma siulliuffigigaluarpaat. Aputsiaq Olsenip niaqummillugu arsaq anisimmagu. FC Malemuup målmandsituata Gabriel Petersenip arsaq inisseriarlugu. Ilimi tunisassarsioriarluni siumut qeqqata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa Nukannguaq Zeeb. Iluatsinneqanngimmat FC Malemuup kinguarsimasuisa. Siumut. Periarfissarujorujussuarmik FC Malamuk pissarsingajavipput. Sakorat Zeeb, G-44, saamiata tungaatigut. FC Malamuk arsamik tigummipput. Aatu Løvstrøm tigoriaraluaraa, suli FC Malamuk. Tunioraalluarnermikkut naatsunnguamik ingerlalluaraluartik. Sakorat paatsooqatigiipput. Siumut peeraluaraat Nukannguup Lars Petermut, Lars Peter Mikamut, utitsillugu Nukannguamut. Nukannguaq tunisassarsioriarluni saamiata tungaanut Sakorat Zeeb. Lars Petermut. Qeqqanut Inooraq. Nooqqalli arsaq iluatsinngitsoormagu Tita Svane, SV Malamuup aamma aqinnerlullugu. Ian Lyberth aamma iluatsitsinngitsoorpoq, FC Malamuk periarfissarsioraluarpoq. Iluatsinnaguli Nukannguaq Zeeb. Gideon Lyberth. Gideon utertittugu Nukannguamut. Nukannguaq siumukanneq Lars Peter. Lars Peter talerpiata tungaanut Mikamut. Mika ingerlaterusaariarlugu siumut. Stevemut. Stevep unitseriarlugu siumut. Saamiata tungaanut Aatu Løvstrøm. Aatu Sakorat tunivaa. Sakoratsip kingumukanneq GTO-mut, GTO Lars Petermut, utertillugu GTO-mut. Kusanarluinnartumik qeqqanooraluarpaa Lars Peter. Målmandilli Gabriel Petersenip SC Immalamuup arsaq tigusinnaarlugu. Iminik aap miloriutiinnarlugu tunniuppaa, minutsit 46. Tassalu immikkoortoq siulleq massakkut naammassivoq, neriuppunga Amalamuup massakkut holdkortia pissarsiarisinnaassallutigu, tassa tusarnaartut isiginnaartut soorunami aamma atinik kikkuunersoq oqaaseqarfigisarniassagatsigit, oqaatiginiartarniassagatsigit massakkut muminnerini unikkallalaarpugut. Aappi tassa massakkut G-44 Qeqertarsuarmiit aammalu Malamut Uummannaminngaanniit unammineranni immikkoortuata aappaa Kattornaarannguaq aallartittussamut arsartussat avalannissaat massakkut utaqqiinnarpagut. Tassa immikkoortumi siullermi minut 45 ingerlaarnerani unammisut tamarmik målertaqaratik muminnikuupput, pissanganassaarlu massakkut mumereernerup kingorna ukua arsartut sungiusaasuisalu qanoq oqaloqatigiissimanerat, soorunami ajorsannginnissaq qularnanngilaq tamarmik siunertaralugu oqaluussimassapput. Una puliakkaarnermi tamarmik unamminerat siulliuvoq, puliaqataanilu ullumi ingerlanneqartumi Kussak SAK-llu unammineranni Kussak 1-0-imik ajugaanikuuvoq, taamaalilluni 3 pointeqarluni. SAK suli pointinnanngitsoq, ukulu massakkumut 0-0-oqqaneranni oqarsinnaavunga tamarmik 1 pointeqqagallarput. Tassa taamaammat oqarpunga arlaannaalluunniit ajorsarnissartik siunertaralugu oqaloqatigiissimajunnanngillat, taamaammat pissanganarpoq massakkut immikkoortup aappaani aallartikkuni qanoq ingerlaaseqassanersut. Uani oqaatigissavara suli Malamuup tassa holdkortia pinikuunnginnatsigu, taamaammat atii ajornartorsiutigisorujussuuagut, illuinnaasiornianngikkaluarluta Qeqertarsuarmiut atii uani pinngigatsigit. Immikkoortumi siullermi annerpaamik tassa taajornikuuagut. Neriuppugut tassuunakkut isumakkeerfigineqassalluta. Atit ikittuinnaat uagut ilisimagatsigit maani oqaluttarfimminngaanniit. Tassa massakkut arsaq Malamummiit aallartinneqartussaavoq. Første halvlegilu eqqarsaatigalugu immaqa ulorianavissinnaasut ataaseq marluk taakku pinikuupput G-44 saassussinerani. Tassalu Malamuup arsaq aallartippaa. Titap ingerlaannaq siumut. Ian Qeqertarsuarmiut Saakkuartik Zeeb saamiata tungaatigut. Kisianni Malamummit Titamik akornuserneqarput. Indkast. Saakkuartik Zeeb saamiata tungaaninngaanniit ilummut. Suna pissutaasimanerpoq taanna dommeri linjevogterimut orniguppoq. Aatsaat tassa indkastissapput Saakkuartik Zeeb saamiata tungaaniit ilummut miloriutissavaa. Takkajaaminngaasiit pisarnermisut. Kisianni Malamummi siulliuffigineqarpoq. Noah Svendsen, Lars Peter Broberg siulliffigiutippoq. Malamuk saamiata tungaatigut. Aap. Qeqqanut. Suli saat Malamuk kisianni sakkortunaarpallaartoorpaat G-44 indkastertussanngorlugu. G-44-minngaanniit Jan Lyberth ilummoorpaa. Lars Peter Broberg. Malamuk. Inooraq Svendsenilli avammut. Steve Broberg qutsingaatsiartumik qeqqanooraluarpaa. Målspark Malamummut. Malamuk målmandiminngaanniit. Steve Broberg siumut. Putsiaq. Tassalu taamaalillutik G-44 Malamuup paatsooqatigiinneratut taaneqarsinnaasumik isertitsivoq. 1-0 G-44-mut. Malamuup nammineq nangaajallattoornerminik pisuussutigisaminik nummer 13, G-44-mi Jan Lyberth isertitsivoq. Tassalu taamaalilluni G-44 1-0 siuaqqalerpoq. Aallarteqqipput Malamummiut. Talerpiata tungaanniatigut. Qeqqani siumulaannguaq iluatsinnaguli. G-44 målmandiata Knud Brandtip. Siumut. Aamma ungasiakkaavallaalaangajattumik Tita Malamummiit måleriaraluarpoq. Målspark, Knud Brandt. Tassa første halvleg uummaarinnerusussanngorluni pinngitsoornani G-44 målerneranik tunngavilimmik ingerlasussanngornissaa qularnanngilaq, tassami Malamuk anguniartariaqartussaagami. Malamuk siumut. G-44 avammoorpaa, Malamuk indkast. Ilummut. Akeqqatillit tuniinnarlugit Saakkuat Zeeb saamiata tungaatigut. Aatu Løvstrøm. Talerpiata tungaanut Steve Broberg. Cornerserneqarporli indkast G-44. Steve Broberg ilummut. Aatu Løvstrøm. Aputsiaq. Malamulli iluatsillugu. Angajakkaluarpaa. Nukannguaq Zeeb saamiata tungaanut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorlugu. Malamuk indkast. Jan Lyberth. Steve Broberg. Steve Broberg. Qeqqanut. Saakkuat Zeeb angumerisassaanngiusarpasittut isikkulik angumerigaluarpaa aamma. Suli G-44. Suli Steve Broberg. Qeqqanut. Kisiannili qeqqanooriagaa tiguneqanngitsoq. Malamuk målsparkissooq. Malamuk målspark. Aap, siumungaatsiaq. Saakkuat Zeeb. Indkast. Illuatungaanut, aap. Malamuk indkast. Malamuup arsaq tigummivaa. Kingumukanneq. Talerpiata tungaanut iluatsinngikkaa Sakoratsip arsaq iluatsinngikkaa aamma Malamuup tigoqqippaa. Nukannguup niaqqumik. Arsaq utikaajaannginnavippoq. Frispark. G-44-mut. G-20 arsaq inisseriarlugu. Siumut isimmitsissaaq. Siumut qeqqata tungaanut. FC Malamummiut siulliuffigigaluaraat. G-44 tigoqqikkaluarpaa. G-44 2-0-erluni siuarpoq, isertitsivoorlu Aputsiaq Olsen. Immikkoortup aappaani minutsit arfineq-pingasut ingerlareertullu G-44 marloraarluni siuarpoq. Isertitsivoorlu Aputsiaq Olsen. Pissanganassaaq FC Malamuk minutsit kingulliit qanoq ingerlariassanersut. Tassa akersuulluaraluarput. Suli periarfissaqarput. Arsarneq aallarteqqippoq. Kingumukanneq Titamut. Iluatsinngilaa. G-44 arsaq tiguleraluaraa. Arsarli animmat indkast. FC Malamummut. Siumukanneq. Qutsiakkut takisuumik tunniussigaluarpoq. Arsaq animmat målspark G-44-mut. G-44 målmandiata Knud Brandtip arsaq inisseriarlugu siumut isimmitsissooq. Ilani qineriarlugit siumut qeqqangunagu FC Malamullu tigoqqippaat, periarfissarsiorput. Frispark FC Malamummut. Tassalu nittaavigineqarpoq kajortumik Jan Lyberth, G-44-meersoq. Tassa dommerip Allan Eriksenip taanna aalajangissaarigamiuk. Frispark FC Malamummut. Pissanganassaaq qanoq periarfissaq taanna atussaneraat FC Malamukkut. Titarnerup avataatuinnguani saamiata tungaani. Toqqaannaq misiliinissaa ilimanarpoq. Titaannguatsiarunarpoq aqitsisussaq. Arsarli anivoq, måli qulaatsigaatsiarlugit, målspark G-44-mut. Målimiittup arsaq inisseriarlugu. Siumut isimmitsilerpoq. Aamma qinnerlullugu FC Malamukkut massakkut arsaq tigummivaat, siumut ingerlaniarsaripput. Kingumukanneq. Inooraq Svendsenip siulliuffigalugu arsaq tigugaluaraa FC Malamuup tigoqqippaa. Attormagu frispark G-44-mut. Aputsiap Lars Petermut. Iluatsippianngikkaali G-44 tigoqqippaat. Stevep saamiata tungaanut. Lars Peter periarfissikkaluarpaa iluatsinngitsumilli. Målspark FC Malamummut. Massakkullu G-44 paarlaalerpoq, Aputsiaq Olsen. Anivoq. Iserporlu Nuka Aqqalu Broberg. G-44 arsaq tigummivaat. Aatumut. Aatu Inooqqamut, Inooqqap saamiata tungaanut. GTO-mut. Nukaaqqalup. Saamiata tungaatigut ingerlakkaluarpaa. Frispark. FC Malumummut. Arsaq inisseriarlugu. Siumut, qutsiakkut. Tassa G-44-miut anginerugamik. Arsaq qulaatigoortoq nukittorfigisorujuugamikku. Massakkut Inooraq Olsen. Janimut, Jani Stevemut. Steve Sakorat. Sakorat kingumukanneq Janimut, Jan qeqqata tungaanut aqikkaluaraa iluatsinngitsumik FC Malamuup tiguaa. Periarfissarsiorput FC Malamukkut. Kingumukanneq qeqqata tungaanut. Kingumut uterteqqiallallugu. Siumut saamiata ikannianut. Nukannguup Zeebipilli arsaq siulliuffigaa Nukaaqqalu eqqissilluni kingumukanneq Aatumut. Nukaaqqalumut. Nukaaqqalup iluatsingajavippaa. Talerpiata tungaanut Stevemut. Stevep qeqqata tungaanut saamiata ikannianut. Iluatsinngikkaa Nukannguaq Zeeb. Isertitseriaralugu. Arsarli anivoq. Målspark FC Malamummut. Minutsit 14-it sinnilaarlugit ingerlareertut immikkoortup aappaani G-44 marloraarluni siuaqqavoq. FC Malamuup målimiittuata arsaq inisseriarlugu. Qeqqata tungaanut iluatsinngikkaali G-44-miut Aatup niaqqumi siumut. Sakorat Stevemut, Aatumut. Aatup iluatsingajavikkaluarpaa, målimiittullu ajornartorsiutiginnagu tigoriarlugu siumut, qeqqaangullugu. Tassa Nukannguaq aakajaarsuugami aamma ajugaareerpoq. Massakkut FC Malamuk. Siumut, talerpiata tungaanut. Nukannguulli aamma unitsippaa, Titap FC Malamuup siumut. Nukannguaq Zeeb. Nukaaqqalumut. Lars Peter. Iluatsinngilaat FC Malamuk. Periarfissarsiorniarluni sioqqutsipput. Frispark. Tunuaniit taama piniarnagu Nukannguup niuatigut qortooramiuk. Dommeri Allan Eriksen. Nukannguaq oraluuppaa. Nittaavigaalu. Kajortumik. Massakkut FC Malamuk frispark. Tita Svane. Piareersarpoq, dommeri sikkarnissaa utaqqiinnarpaa. Siumut qeqqata tungaanut. Iluatsitsigajavippulli G-44 målmandiata Knud Brandtip ajornartorsiutiginnagu tigoriarlugu siumut saamiata tungaanut. G-44 saassussivoq. Arsarli animmat indkast. Paarlaasoqalerpoq. G-44 paarlaalerput. Tassalu anivoq. Inooraq Svendsen anivoq, iserporlu Inooraq Ulrik. Ilummut qeqqaangullugu. FC Malamuk arsaq tiguaa, periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. Nukannguulli arsaq unitsippaa. FC Malemuup tigoqqippaa. Titap iliminut. Iluatsippallaanngitsumik tigoqqippaat FC Malemuup. Aamma iluatsinnagu Lars Peter. Siumut Inooqqamut, Inooqqalli iluamik aqinagu. Massakkullu indkast. FC Malemummut. Talerpiata tungaaniit. Qeqqata tungaanianut. Frispark. FC Malemummut. Siumut, saamiata tungaanut. Stevep, siumut, Sakorat. Unitsinneqarpoq. FC Malemuup arsaq anisimmagu. Indkast. G-44-mut. Jan Lyberth, siumut. Inooqqamut, utertillugu. Aatup. GTU-p siulliuffigeriaraluarlugu. Juni siaarpallaarsimammagu. Frispark, FC Malamuk. Siumut qutsiakkut. G-44 tiguaa. FC Malamuk tigoqqippaa. FC Malamuk. Talerpiata tungaatigut. Saassussiniarluni. Erlagaluarpoq unitsinneqarpulli. G-44, Stevep. Frispark. Tassa arsaq tuttuaviortaqattaartuuleramik. Eqqissiallakkuninnga arsarneq kusanartumik erlaneqqittussaq. Nalunanngilaq. Joone. Immikkoortup aappaani minutsit 20 ingerlareerput massakkut. G-44 Qeqertarsuarmeersup kiisalu aamma Malamut Uummannammeersup namminerannik tassa taanna oqaatigeqqilaassuaq Malamut atiinik allattorsimaffiuteqannginnerput. Ila ajornartorsiutigivarput G-44 atii tigummigaluarpagut. Taamaammat G-44 immaqa arsartuisa atii amerlanerpaatigut tupinnanngitsumik taajorneqartoq taakku papiliaatigigatsigit. Tassa G-44 teqeqquminngaanniit ilumoorisussanngorput. Unalu unammineq aamma piareerpat suli unammineq ullumikkut naggataajussuaq ingerlanneqartussaavoq tassalu ATA. Utoqqatserpunga IT-79 Nuumminngaanniit kiisalu K-33 Qaqortuminngaanniit unammisussaavoq. Massakkullu. Aammalu G-44 målerpoq. Sakorat Zeeb pingasoraartitsivoq. Immikkoortup aappaani minutsit 21 sinnilaarlugit ingerlareertut. G-44 pingasoraarpoq. Tassa FC Malamukkut unittooramik ingerlalluaruttortik. Arsarneq aallarteqqippoq. Tassa sukkasoorujussuarmik marloraarfigitinnertik unikkallassutigeriarlugu ingerlaqqikkiartuaaleraluarnerat malunnarsisorlu aamma isertitsivigeqqinneqarput. Taamaalillutik G-44 3-0 siuarluni. FC Malamuk saamiata tungaatigut periarfissarsioraluarput iluatsinngitsumilli. FC Malamuk suli arsaq tigummivaa. Saamiata tungaanut kingumukanneq. Talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Titap misilissanerpaa. Aqinnersulluguli. Aatup G-44-mi siumut. Nukaaqqalup Siumut aqikkaluarpaa iluatsinngitsumik. Tunisaqarnerani FC Malammuup tiguaa. Siumukanneq. G-44 tigoqqippaa Nukaaqqalup. G-44 saassusseqqippoq. Målimittulli ajornartorsiutigalugu tigoriarlugu. Siumut. Qeqqaangullugu. G-44 tigummivaat. Nukannguaq Zeeb. Arsarneq unikkallarpoq. Frispark. G-44-mut. Tassa Malammummioq mianersoqqussummik tunineqarpoq, sakkortuallaamik aamma periaraa ersippoq. Lars Peter Broberg. Aqitsilerpoq. Siumungaatsiaq. Kisianni Malamut siulliuffigivaa. Tassa Malamuup saassussiniarnini ajornartorsiutigillattaavoq ukua G-44-p kingornaniittut taakku pillikaruminaattorujussuusut malunnarpoq. FC Malamuk. Aa, FC Malamuk. Periarfissarsiorput. Iluatsinnaguli. Siumukanneq. Sakkorat. Arsaq ingerlavoq. FC Malamuk. Iluatsinnagu. Lars Peter. Aamma iluatsinnagu. Aa, tassa arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanniarneqaqattaarami arsarlu iluatsinneqarpiassanani. Illuanni illuannut utikaajaanginnaleqqavoq. Taanna malunnarpoq. Kingornani aqerujussuaannartarlugu. Soorunami arsarniarneq taamaattoq qasunarnerujussuusarpoq. Lars Peter. Inuup Ulrikkimut, Lars Petermut, Stevemut, Steve iluatsinngikkaa. Nukannguaq Zeeb. Saamiata tungaanut tunniuteraluakkani iluatsinngilaa. FC Malamuk periarfissarsiorpoq. Utaqqivoq. Utaqqivorli. Minutsit 26 sinnilaarlugit ingerlareersut immikkoortup aappaani G-44 pingasoraarluni siuaqqavoq. Nukannguaq Zeeb tunisassarsiorpoq. Siumut. Perianngitsoorlugu. Tassa Saakkoq Zeebip piaama angumerigaluarpaa arsaq Malamut perianngitsuuillugu arsaq ingerlaannartinniaraluaraat. Målspark FC Malamummut. Siumut qeqqata tungaanut. Lars Peterlu ajornartorsiutiginagu. Niaqqummikkaluarpaa FC Malamuup tigoqqippaat. Nukannguaq Zeeb G-44. Siumut. Aatu. Aatu Løvstrøm. Saamiata tungaanut Nukaaqqalu. Hjørne. G-44-mut. G-44 qeqqanut. Titalli siulliuffigalugu. Alamuup målmandiata. Naamik, utaqqisimapput, taarsiisoqarnialerporlu. G-44 taarsiilerpoq. Anivorlu Aatu Løvstrøm, iserporlu Kunuuteeraq Isaksen. Frispark FC Malamummut. Titap arsaanisseriarlugu. Siumut. Torrallavillugu inissikkaluarpaa. Målmandi siuangaatsiaraluarpoq immaqa pisariaqarpallaanngittumik. Lars Peter. Janimut. Iluatsinngilaalli FC Malamuk. Periarfissarsiorpoq. Aamma iluatsinnagu. Kunuuteeraq. Inooqqamut. Frispark. G-44-mut. Lars Peter arsaq inisseriarlugu. Kiarluaqinniarnerpaa. Aap, Lars Peter. Siumut, saamiata tunniunnianut. Tassalu aamma sisamassaat Sakkorat Sakkorat Zeeb. Zeeb isertitsivoq tassa G-44 aamma anginerunertik iluaqutsiullugu niaqummillugu tallissiallannerani Sakkorat Zeeb angumeralugu. G-44 isertaa sisamassaat isertippaa. Aammalu uani unamminermi aappassaat Sakkorat Zeeb isertitsilluni. Tassalu unamminermi minutsit 15-it missaat massakkut amigaataapput. G-44 4-0 siuarpoq. Tassa G-44 malunnartumik qangatasuni taanna arsap ajugaaffigeqattaarnerani iluatsitseqattaarput. Tassa taanna kuuffitsik atorluaqattaarpaat malunnartumik. FC Malamuk arsaq anisippaat, indkast G-44-mut. Massakkullu paarlaanialinnguatsiarput. Aap. Stevie Broberg. Naamik. Marlunnik. Marlunnik, aap. Jan Lyberthikkut Stevie Brobergilu anipput. Iserporlu Ilasiannguaq Martinsenikkut Karl Frederik Grønvoldilu. Malamuk saassussiniaraluarpoq iluatsinngitsumilli arsaq animmat, indkast G-44-mut. GTO siumukanneq. Sakkoratsimut. Nukaaqqalup iluatsinngikkaa arsaq tigoqqippaat. GTO kingumut Nukannguamut, Nukannguup Nukaaqqalumut, GTO-mut. Sakkorat. Attoramiuk. Frispark FC Malamummut. G-44 arsaq tigoqqippaa. Nukaaqqalu. Tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut. FC Malamullu unitsippaa. Siumut. Iluatsinnagu Carl Frederik Grønvold tunisassarsiorpoq. Kingumukanneq. Ei. FC Malamuk. Iluatsinngitsumik. Ilasiannguaq. Carl Frederik. Nukannguaq Zeebimut. Nukannguup saamiata tungaanut. Kitiumut. Kitiu tunisassarsiorpoq. Nukaaqqalu uterteqqillugu. Qeqqata ikannialu Lars Peterimut. Lars Peterilli arsaqannaavaa. FC Malamuk aamma arsaannaavaa. Gideon Kleist. Kingumut. Mikamut, Mika målmandimut. Knud Brandt. Carl Frederikimut. Carl Frederik tunisassarsiorpoq. Ilasiannguaq Martinsen. Iluatsinngitsoorpaa. Tassa massakkut soorunami taanna tupinnanngilaq Malamuk målinik sisamani kinguaqqaniarnermini ilungersoraluarluni iluatsikkuminaatsittorujussuuvoq aamma arsarnermi taamatut inissinneq imaannaanngitsoq ajorami iluatsitseriarsinnaanermut oqimaatsorsiornartorujussuulerluni tassa uani første halvlegimi nalunngitsorujussuullutik ingerlasinnarlutik akulikitsuaqqamik. Anden halvleg aallartinnerani målerfigitinnertik assorujussuaq allannguutigeriataramikku tassalu tassani qularnanngilaq aamma nukillaajallanneq annertooq pivoq taama minutsit suunngitsigisut akunneriinnarlugit marloriarfigitinneq. G-44. Iluatsinnaguli. FC Malamut målimiittuata siumut. Qeqqaangullugu. Inooraq. Frispark. Frispark G-44-mut. Lars Peter arsaq inisseriarlugu. Qeqqata tungaanut siumut. Iluatsinngilaalli tigoqqippaalli. Nukaaqqalu periarfissarsiorpoq. FC Malamulli arsaq peerpaa. Siumut. Tassa anillaattukuminaattorujussuupput Malamummiut. Frispark. FC Malamummut. Immikkoortup aappaani minutsit 36 sinnilaarlugit ingerlareersut. Frispark FC Malamummut. Hjørne. FC Malamuk. Hjørnissooq. Tassalu minutsit arfineq-pingasut unamminermi uani amigaataaginnalerput G-44 sisamaraqqalluni siuaqqavoq Malamuk suli isertitaqarnikuunngitsoq. Massakkullu Malamuk paarlaalerput marlunnik, nummer syv iserpoq. Aamma nummer fire. Tassa uggornarpoq atii piginnginnatsigit FC Malamuk. Qeqqanut. Iluatsippallaarnagu Sakurat. Saassussivoq. Saamiata tungaatigut. Ai. Frispark. G-44-mut. Tassalu aamma mianersoqqussummik FC Malamummiortoq tunineqarpoq. Aappaluttoq. Aappaluttorlu. Tassa aappassaat. Aappassaat mianersoqqussummik tunineqarnini pissutigalugu. Aappaluttulertippoq. FC Manamukkut unamminerup sinnera quliinnaallutik arsartussanngorput. Dommerip sikkarnissaa utaqqivarput. Aap. Sakuat. Iluatsippallaarnaguli. Tigoqqippaalli. Illoqittaariarluni. Lars Peterimut utimut. Mikamut. Mikap talerpiata tungaanut. Ilasiannguup. Karl Frederik. Ilasiannguup. Frispark. Ingerlatileraluaraa, frispark, FC Manamummut. Saamiata tungaanut. Arsarli anivoq, indkast. G-44-mut. Ilasiannguaq siumukanneq. Indkast FC Manamummut. Siumut, saamiata tungaanut. Aamma iluatsippallaarnagu. Arsaq aneqqimmat. Indkast FC Manamummut. Siumut qeqqata tungaanut. Ilasiannguaq siulliuffigalugu Lars Peterimut, Lars Peter siumut. FC Manamuup kinguarsimasup ilaata peerpaa. G-44-mut siulliuffigalugu. Inooqqap. Mikap målimiittuminnut Kunuup Brandtimut, Kunuup saamiata tungaanut Gideon Kleistimut, Gideon arsaq tigoriarlugu siumukanneq Nukannguamut. Kia siulliuffigissanerpaa? Nukaaqqalup saamiata tungaanut kingumukanneq. FC Manamuk arsaq tigoqqikkaluarpaat Lars Peter. Sakuat. Tassalu aamma målerput. Tallimassaat. Sakuap avataata tungaatigut. Angumersineratinnguanik aasiit. Inooraq Ulrik isertitsivoq. G-44 tallimaartillugu immikkoortup aappaani minutsit 41 sinnilaarlugit ingerlareersut 5-0 G-44-mut. Tassalu massakkut unamminermi nalunaaqutaq malillugu minutsit pingasut. Taamaallaat amigaataalersut G-44 tallimassaat isertitsivoq. G-44 tigummivaat Nukaaqqalup kingumut. Mikamut. Mika Ilasiannguamut. Ilasiannguup qeqqata tungaanut. Iluatsinngikkaat FC Manamuup tiguaat. Frispark. G-44-mut. Tassalu sila eqqaassagaanni massakkut anorsaalaalaannguaq qulisimalluni uninngaannarfigalugu immaqa nillertutut oqaatigineqarsinnaalluni. Lars Peter. Saamiata tungaanut tunniuteriakkali iluatsinngilaat tigoqqippaali. FC Manamuup tiguaa. Aamma iluatsinnagu Lars Peter tigoqqippaa. siumut. GTO-mut. Saamiata tungaanut Sakurat. Sakuratip qeqqata tungaanut inissillualaavikkaluarpaa. Frisparkili. FC Malumummut. Målmandip inisseriarlugu. Siumukanneq. Titamut. Tita tunisassarsiorpilaminik. Kiumukanneq. Uterteqqillugu Titamut. Mikap angumeralugu arsaq peerpaa. Indkast FC Malumummut. Siumut. G-44-miut siulliuffigalugu. Arsaq tiguaat, FC Malamut tigoqqippaa. Tassa. Ei. Ajunngitsorujussuarmik måleriaraluarpoq. Måli qulaatilaannguarlugit. Massakkut G-44 målspark. Målimiittuusup Knud Brandtip arsaq inisseriarlugu. Tassalu ullumikkut nammineq pingajuat. Massakkut minutsit naapput dommerip ilassutaa kisimi apeqqutaaginnalerpoq, G-44 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. Massakkut Malamuup tiguaa. Periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. G-44-miut siulliuffigivaat. Nukaaqqalup. Sakurat. Utertillugu Nukaaqqalumut. Lars Petermut. Lars Peter Nukannguamut. Nukannguup talerpiata tungaanut Mikamut. Mika tunisassarsiorpoq. Siumut. Saamiata tungaanut iluatsinnaguli FC Malamuup tiguaa. Siumut. Ilassiannguaq Martinsen siulliuffigivaa. Målmandimut. Knud Brandt siumut. Aamma ilimi tunisaqarani. Tigoqqippaalli. Karl Frederik Grønvold. Kunuuteeqqap. Iluatsinngilaa. FC Malamuk. Periarfissarsioqqilerput. Talerpiata tungaatigut. FC Malamuk suli. Kiumukanneq. Arsaq tigummivaat. G-44 tiguaa, Nukannguaq Zeebip, Sakurat. Iluatsinngikkaanni FC Malamuup tiguaat, arsarnerlu naammassivoq. G-44 tallimaarluni ajugaavoq. FC Malamuk isertitaqanngitsoortut. Tassalu taamaalilluta aamma oqarsinnaalerpugut uani puljemi itsimi G-44 3 pointeqarluni. Tallimanik målertaqarluni målerfigineqaranilu. Siuttunngorpoq tulleraalunga aamma 3 pointilik Kussak ataatsimik målernikoq målerfigineqarani. 3 pointeqartoq. Taava ukulu Malamuk ullumikkut målerfigitingaatsiarnertik pissutigalugu puljemi kingullinngorallarpoq. Tassalu tullinnguullutik arsassapput K-33 Qaqortuminngaanniit kiisalu IT-79 aamma taakkua malinnaaviginissaat soqutiginartorujussuussapput pingaartumik aamma IT-79 qeqqani angunniunnermi siuttuulluni angunnikuugami aammalu K-33 inuusukaarsuit nutaanik akoornikut takoqqinnissaat pissanganarput. Taamaalilluta unikkallalaarpugut tullianik arsartussat aallartilerpata aamma ingerlaqqissuugut.